Dobro večer. Da li me čujete? Sve što večeras budete vidjeli i čuli, posvećeno je mom prijatelju Radovanu Šarencu zvanom Šare. Ajmo, momci! Čudna jada, Kragujevca grada, evo juče karantinski strada. Hvala Bogu, napredan je sada. Bol boluje, Stevanović Verko. Bol boluje, čaršija ga čuje. Bol boluje, Srbija ga čuje. Čujem ga ja i krenem kod njega i kažem: Vero ljube, Verko, ej, gdje si Verko, ej, bravo, Vero ljube. On izađe, ja mu kažem: Vero ljube, kolonski golube, kakve su te dolatile muke, kakve su te dolatile muke. Mene gleda Verlju pa mi, gleda mi pa kaže: moj Turčine, boli me i srce i glava, Radomir mi čaršijom sad vlada. Radomir mi čaršijom sad vlada. Ja ga gledam, kaj, pa dobro, čekaj, šta vlada, mislim, kakve veze ima. Vero ljube, to je sad moderno. Čaršija se razvija napredno. Srbija se razvija napredno. Ajmo! E, Vero ljube, Vero ljube. Brate moj mili, šta bi, a? Dučmani, a? A meni kaže Vero ljube: moj Turčine, tako se ne vlada. Čaršija će načisto da strada. Srbija će načisto da strada. Opa, ajmo. Ja šta ću, neću, kažem: aj zdravo, Vero ljube. I neću, šta ću, ja aj kod ovog Radomira, brate, dođem do kuće, kažem: Radomire, alo, gdje si, Rade, Rade, ej, ej, ej. Izađe Rade, kaže: šta je bilo? Ja kažem: Rade tu. Radomire, napred na većino, kaži Rade šta će da radimo. Kaži Rade šta će da radimo. Rade me gleda i
kaže mi ovako: moj Turčine, ajde ne budali, na radio ti me malo hvali, na radio iz glave me hvali. Dobro, ja kažem, u redu za mene, Radomire, nije meni zbog mene, nego imamo ovako šire, šta će da bude, on me gleda, šta, na šta si mislio? Ja mu kažem: Radomire, sine Bajčetine, da li treba čaršija da brine, da li treba čaršija da brine. A meni Rade kaže: moj Turčine, sve se sada menja, neka Verko sa funkcije se va, neka Verko sad malo odrema, jer napredak se za čaršiju sprema. I taman ja da krenem, kad meni Rade kaže: još nešto ti kaže, nek orkestar svog pevača me...